Hello viewers, sob manu ke once again welcome kuri ase mohan la channel tune in kurina sai dia karne. Khobor khushi paise koile like mar napahoribi, important feel kurise koile manu khan ke bi share kuribi, aru jodi channel te notun ase koile subscribe kurile napahoribi. First te, Nagaland te flu like symptoms laga bimar bishi uthi ase ena kurina koi ase. Manu khan, patients khan ajikali hospital bi bishi jai ase ena kurina koi ase. Report te koi ase, etu flu like symptoms khan tu hoise koile sordi khasi nishina, bukhar, gola buja, matha bekha, gao bekha, enika ase koina Doctor Bilwa Yale, Medical Officer in Charge, Urban Primary Health Centre, Sekhazo, Kohima, tai para koi ase. Report te ena koi ase ki etu laga main karan tu hoise koile drastic weather change ase koina koi ase. Weather enika bishi change hoi thaka para manu khan tu hoile enika patients khan tu problem bishi face kuri ase, enika alag alag viral flu like symptoms lo de koina koi ase. Tai para koi ase, etia la time tu hoise koile enika flu la season ase koina. Etu te weather change hoi thaka para alag alag viral fever, bacterial infection khan enika ulai dikhi ase koina koi ase. Juntu tu bishi challenging bi ase koina koi ase. Doctor para koi ase, etu la main karan manu enika ajikali hospital bimar enika flu like symptoms ulai na jai thaka la main reason tu hoise koile etu weather te bishi dangor change hoi thaka para ase koina koi ase. Enika gorom hui hui ja time te enika pani bij bij te giri thaka, etu khan main karan ase koise. Juntu para manu khan tu hoile sordi khasi hua, gola buja, matha bekha, gao bekha, etu khan sob dikhi ase koina koi ase. Doctor Yale para koi ase ki urban primary health centres khan te medical services khan bi free ase koina, like registration hobi, dressing hobi, medical consultation hobi, immunization hobi, etu khan sob tu hoile free ase koise. Etu la opor te tahan lote 36 lab test kuribole karne investigation facilities khan bi ase koina koi ase. Etu la opor te pharmacy, OPD services khan bi ase koina koi ase. Aru dentist aru optical assistant bi once or twice a week tahan thake koina koi ase. Etia etu sob services khan tu hoise koile public khan karne free ase, aru public khan tu hoile ahina etu lobo lage ena koina koi ase. Tahan la health center Kohima te tha tu hoise koile phujur 9:30 para sam 4 baji tak Monday to Friday khule koina koi ase. Saturday hoise koile half day ase koina koi ase. Aru bishi jaldi delivery services khan bi aru X-ray facility bi ahi jabo ena koi ase. Nagaland te tak te satta UPHCs khan establish hoise koina koi ase. Juntu te duita tu hoile Kohima te hi ase koina koi ase. Etia public khan ke kita etu la opor te hudise, public khan para koi ase ki tahan main karan tahan etu jabo mon naja tu hoise koile doctors khan frequently change kuri thaka, ekta jaga para ekta jaga post kuri dia, etu transfer kuri dia, etu ase koina koi ase. Tahan para koi ase ki doctors khan tu kitia tahan la bimar jani jai, tahan ke thik treatment dibo time te tahan la etu transfer hoi jai. Etu bishi notun doctor aha bishi tahan la pura dawai course tu change hoi jai. Etu karne tahan majburi te tahan hospital change kuribo lagi jai, tahan dusra hospital te jabo lagi jai, ena koina koi ase. Yate koi ase ki enika doctors khan tu hoise koile frequently transfer nakurina olop time enika lamba rakhi dise koile etu manu khan karne bishi labh hobo, ena koina koi ase. Noklak district te ekta teacher para charta students la opor te sexually assault kurise koina enika khobor ahi ase. Etu la opor te etia Khiamniungan Students Union khan para condemn kuri ase aru koi ase ki enika profession te thaka enika manu khan para enika crime kura tu hoise koile etu tahan la profession la against ase koina koi ase. Tahan para koi ase ki school authority para enika such cases tu hoile bishi samne para osor para sabo lage koina. Etu la opor te bacha khan la safety, security tu hoile any educational institution laga top priority hobo lage koise. Enika such crime tu hoise koile mohan la civilized society te tolerate nakuribo lage koina koi ase. Aru report te ena bi koi ase ki bacha khan tu hoise koile etu several times etu manu para tahan ke molest kurise koina bi koi ase. Etia police khan ke tahan para demand kuri ase ki etu la investigation tu hoile bhal para kuribole karne aru accused tu hoise koile thik sajai pabo lage as per the law of the land koina koi ase. Aha kali August 10 te Nagaland te kiman ta post office ase, sob bon thakibo koina koi ase. Kile koise koile, tahan one day la nationwide strike, juntu National Federation of Postal Employees khan para matise, etu te participate kuri ase koina koi ase. Tahan la demand tu hoise koile, central government para postal department ke, juntu corporatization te convert kuribole koshish kuri ase, etu laga against ase koina koi ase. Etu la opor te tahan para 20 points charter of demand bi mangise, juntu la support te tahan etu decision loise koina koi ase. Nagaland Zeliang People's Organization, the Zeliangrong Baudi, Zeme Council and Liangmai Council khan para inform kuri ase ki August 10 para National Highway 129A tu hoile tahan indefinitely block kuri ase na. Tahan para koi ase government para kitia tak puila KV village koina jani thaka etu laga illegal inhabitants khan, unrecognized illegal encroachers koina koi ase, kun khan tahan self styled bosti khan Khihoi, Vihoto, Jacob Zhimomi, Posito, Alivo koina khulise koina koi ase. Tahan ke government para kitia tak evict nakure, tahan etu bandh, tahan etu national highway tu hoile bon rakhibo koina koi ase. Etu la opor te March 22, 2021 te Lamhai Namdi village laga tinjun manu ke murder kuri morai dia. Etu manu khan ke dhuribole karne aru tahan ke case kuribole karne koi ase. Statement te koi ase etu bosti khan aru etu mati khan tu hoishe koile traditional Zeliang land ase koina, aru etu tu hoile Lamhai village laga ase koina koi ase. Zeliang land tu hoishe koile Dhansiri par Dimapur tak choi koina koi ase. Aru tahan tu hoishe koile Chakro Angamis khan logote hi boundary share kore koina koi ase. To historically saishe koile etu mati tu hoishe koile Sumi tribe laga nohoi, etu tu hoile Zeliang manu la ase koina koi ase. Etu la opor te tahan para pura history la opor te ki koi ase, etu la apni khan ke screen te dhali dina ase, apni khan sabo hoishe koile pause kurina sai lobo pare. Tobu Area Students Union khan para koi ase ki Nagaland te urban aru rural areas khan te health aru education sector te bishi difference ase koina. Tahan para 4 din laga education tour August 1 para August 4 majo te kurishe koina koi ase. Under the theme Teach for Tobu, Teach for Next Generation koina. Etu te tahan para enika schools khan bishi enika tahan came across kura te tahan para enia paishe koina koi ase ki kunba te tu ekta classroom te tinta class la bacha khan ekelog ekta teacher para enia shikai thakina paishe koi ase. Tahan para koi ase etu tu hoile etu classroom thaka nai la nohoi, hoile bi teachers khan nathaka karne enika la tak tahan rural areas khan te paishe koina koi ase. Health sector tu hoishe koile tahan para koi ase ki PHCs khan bishi bhag te enika health care workers khan bi thaka nai koina koi ase. Juntu paper te likhina ase etu practically saishe koile enika station te nai koina koi ase. Etia manu khan tu hoishe koile kiba ekta chutu mutu jokhom hobi, pregnancy la hobi, tahan iman dur jaina enika PHC puncha time te staff nathaka para enika bishi dukh pai ase koina koi ase. Yate Siniu village koina Mon district laga last village ase koina koi, juntu tu Myanmar logote border te ase koina koi ase. Tate tu hoile internet connectivity bi nai koina koi ase. Etu la opor te health care workers khan bi nai koina koi ase. To moikhan yate imagine kuribo pare ki Nagaland te hi moikhan urban aru rural areas khan majo te kiman difference ase koina. Apni khan bi etu la opor te ki koi, apni khan likhina janai dibo pare. Assam te tahan la Tinsukia police station te ekta police officer tu hoishe koile nijor ke shoot kuri enika suicide kuri murishe koina koi ase. Report la hisab te tai tu hoishe koile 50 years la thakishe koi ase aru tai la naam tu hoile Dina Kanta Sonowal koina koi ase. Tai ki karne nijor ke ena shoot kuri murishe etu tu hoile janibo para nai koina enika koi ase. Manipur para hoile khobor ahi ase ki All Tribal Students Union Manipur khan para tahan la pasta leaders khan Manipur government para Monday la din te, jakali la din te release kuri dia piche te tahan la total shutdown juntu tahan para matishile tahan la region te etu call off kuri dishe koina koi ase. Aru economic blockade juntu matishile etu bi suspend kuri dishe koina koi ase. China aru US la majo te bi Taiwan laga issue te loina situation bishi tense ase koina koi ase. China para etia tahan la military drill sobse dangor tahan para Taiwan laga airspace osor te lua etu khotom kura piche te etia aru notun military drills announce kurishe koina koi ase. Matlab tu hoile aru notun military activity training khan tahan announce kurishe koina koi ase. Etu la opor te Taiwan para tu hoile koi ase ki tahan China logote bhui nakhai koina tahan tu hoile China logot back down nakuribo ena koina koi ase. Singapore Prime Minister para bi koi ase ki US China ties tu hoishe koile etia biya biya hui jai ase koina. Aru tahan laga osor te enika moikhan pura dunia la osor te ekta bishi hawa dangor ahibo laga enika dikhi ase koina koi ase. Tai para koi ase ki tahan situation tu ekta miscalculation hoishe koile bishi dangor jhamela ulabo pare koina, bishi dangor war ulabo pare koina. Etu la opor te Taiwan la opor te tahan majo te juntu issues ulai ase, etu bishi ekta bhabibo la, chinta kuribo la kotha ase koina koi ase. Tai para koi ase ki US aru China majo te suspicion tu hoile bishi ase, ekjun ekjun ke bishi suspect kuri thake. Etu la opor te tahan ekjun ekjun ke engagement tu hoile nakore koina koi ase. Etu para bi etu ekta chinta kuribo la kotha ase ena koina koi ase. Russia Ukraine war hoishe koile Ukraine la president para koi ase ki tahan Russia logote jetia tak kotha nakuribo, jetia tak Russia para tahan para capture kuri loa jaga khan te tahan logote join kuribo ena referendum chola etu narukhai, jetia tak tahan logote eku kotha nakuribo ena koina koi ase. Ukraine tu hoishe koile tahan la ekta territory bi Russia ke nadibo ena koina koi ase. Aru Russia para etia tahan para Ukraine laga Donbas koa, Kherson koa la region etu capture kuri loa piche te tahan la manu khan ke Russia join kurile karne ena koi ase. Etu te enika hi kuri thakishe koile Russia Ukraine majo te kitia bi kotha nohobo ena Ukraine la president para koi dikhi ase. Aji la last khobor tu bishi important aru bishi mystery la khobor ase. Etu tu hoishe koile experts khan para koi ase ki moikhan la dunia, moikhan la earth tu hoishe koile recent times te etu mysteriously bishi din lamba hui thakina ena dikhishe koina koi ase. Etu laga opor te etu bar 2022 June te sobse shortest day bi record hoishe koina koi ase. Tahan para koa la hisab te earth la rotation, earth enika round kura tu hoishe koile etia last few decades te bishi speed hoishe koina koi ase. Matlab tu hoishe koile din tu hoile khata enika hui dikhibole la ekta speed te ena ghurishe koina koi ase. Hoile bi 2020 para etu COVID pandemic la sal piche para moikhan la earth tu etu rotate kura tu hoile etia asti hua nishina moikhan la din tu hoile lamba lamba hui ja ase koina koi ase. Aru etu la reason tu ki ase najane koina koi ase. Etu tu hoile ekta mystery ase koina koi ase. Juntu tu hoishe koile kun para bi najane koina koi ase. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai thaka karne bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.